Schéine gudde Moien nach eng Kéier. Gudde Moien. Gudde Moie Kleeschen. Ech muss kucken, also et soll een de Kleeschen net ze vill waarde loossen, soss gëtt en ongedëlleg. Hunn hei e bësse gestanen, mee endlech sidd der do an ech free mech, datt der komm sidd. De léiwe Romain, ech fänke gäre mat där un, komm mol bei mech, komm mol hei. Ech ka jo stoe bleiwen, well ech hunn do de Knéien. Jo, sécher, komm einfach erbei. Weis dech mol eng Kéier. Oh, wat hues du e schmocke Kostüm haut un, so mol. Schéin hues de dech erausgekitzt. Loosse mer mol kucken, wat hei an deem Buch dra steet. Ech weess net, ob et ëmmer alles Gold ass, wat glänzt. Dat ass scho keng gëllen Fruucht, dat ass eng gréng Fruucht. Oh, dat ass giel, dat ass och dat Gëllent mat dobäi. An hei steet esou munches. Voilà, du hues dech nawell gutt geschéckt dëst Joer. Wéi s du jo ganz gutt weess, soll déi europäesch Entwécklungshëllef der Entscheedung no elo haaptsächlech den europäeschen Ziler a Saache Migratioun a Sécherheet déngen. Ech hoffen awer, datt déi Mesuren, déi d'Liewensqualitéit vun de Mënschen an den Entwécklungslänner verbesseren, awer och weiderhin ënnerstëtzt ginn. Jo. Ech maache mengt Bescht, Chris. Du méchs däi Bescht. So emol. Also deen huet bis ewell, jo, eng jett begréissenswäert Initiativen an d'Weeër geleet, déi et dem Fonds de compensation erlaben, eng méi nohalteg Investitiounspolitik an Ugrëff ze huelen. Bei vereenzelten nei ausgeschriwwene Portfolien gouf souguer en nohaltegen Investment als Evaluatiounskrittär festgehalen. Ass dat richteg? Jo. Dofir kriss du vu mir e ganz, ganz grousse Luef ausgeschwat. Dat hues du ganz gutt gemaach. Ma ech géif awer gäre wëssen, wat fir dech nohalteg heescht. Gëtt et do eng Definitioun dovunner? Ech huelen alt un, datt et eng Definitioun gëtt, well et gëtt vun all Mënsch gebraucht. Déi Nohaltegkeet ass selbstverständlech eppes, dat, mengen ech, och kann eppes, dat substantiell ass an dat effektiv och eng bleiwend, eng bleiwend Saach ass, déi also och fir jiddweree gëllt, sou wëssen, mir wëssen och eigentlech d'Agenda 2030 mat senge 17 Objektiver, déi engersäits universell sinn, wat jo e wichtegen Element ass, anerersäits och nohalteg. Dat ass eng ganz gutt Erklärung, dat doen. Ech hunn awer eng Definitioun nach net esou richteg an den Dokumenter erëmfonnt an där Saach vum Pensiounsfong. Mengs de, wa mer eis d'nächst Joer erëmgesinn, do kéint do och e bëssen eng Verbesserung kommen? Ma Kleeschen, mir haten eigentlech eng aner Iddi. Sot Dir. Well mir haten eigentlech nik gehofft, datt de Kleeschen och kéim, de Pierre Gramegna, de Finanzminister an ech. A mir wollten eigentlech eisem gudde Vertrieder, dem Votum Klima, déi eng exzellent Aarbecht an deem Beräich huet, e klenge Bréif ze schreiwen, fir och eng Kéier ze soen, wat mer gemaach honn, Pierre, a wat mer nach wëlles maachen. A vläicht, Kleeschen, du bass jo nach e bëssen ënnerwee, et ass nach ëmmer de 6 Dezember, gesäis de déi Lekt do, déi effektiv sech ëmmer 100 Prozent asëtze fir déi Saachen, an du kënns en dee Bréif hei dann an deem Moment och ginn. Ech huelen dee gäre, gäre mat. Ech, mäin Tour, deen ass grouss an ech wäert se alleguerten gesinn, och haut nach. Dat ass ganz léif, Kleeschen. Merci. Mee erlaabt mer awer nach eng weider Remarque. Jo, ech sinn nach net fäerdeg mat dir, mäi klenge Robert. Ech hunn nämlech hei nach eppes opgeschriwwen, du hues grad dovunner geschwat, déi Leit vu Votum Klima. Ech hunn d'Gefill, du héiers net méi sou richteg oder du stells dech och an enger gewëssener Saach e bëssen daf. Also ech gesinn ni méi sou gutt, dat stëmmt, mee héiere war bis elo nik de Problem. Schonns zënter zwee Joer fuerderen d'Ëmwelt an Entwécklungsorganisatioune vu Votum Klima, datt s du dem Fonds de compensation e Mandat gëss, fir verschidden Investitiounen auszeschléissen, Investitiounen an d'Atomindustrie, a Gesellschaften, déi d'Mënscherechter verletzen an d'Klima mat Féiss trieden, besonnesch am Beräich vun der Kuelenindustrie. Lëtzebuerg huet dat Paräisser Klimaofkommes ënnerschriwwen. Ech hunn och gesinn, datt Lëtzebuerg zënter dem leschte Mount Member vun der Powering Past Coal Alliance ass, engem internationale Bündnis vu 27 Staaten, déi sech géint d'Kuelenindustrie asetzen. Dat sinn dach déi beschte Grënn, mäi léiwe Romain, fir sech an der Regierung besser duerchzesetzen, Investitiounen an déi ëmweltschiedlech Kuelindustrie ze stoppen, oder? Selbstverständlech. Ech wollt lech déi do zwou Saache elo nik, Verhandlungen nik ënnerschriwwen hunn, mee selbstverständlech, eng Regierung ass eng Ganzt. Da muss déi Ministeren, déi dat gemaach hunn, selbstverständlech dat an d'Regierung erabréngen, datt mer dat och do da kënne esou ausdiskutéieren. Oh, do gesinn ech schonn, datt eventuell eng gutt Zesummenaarbecht do zustane kënnt. Déi ass exzellent. Do war e klenge Bléck eriwwer bei de Kolleg, ha? Ok, bon. Zur Not d'Kollegen, déi nik hei sinn, vläicht. Ech géif mer wënschen, datt hei an Zukunft eng méi enk Zesummenaarbecht och mat den ONGen vu Votum Klima zustane kënnt. Zënter zwee Joer fuerderen si zu Recht strukturell Ännerungen, déi eng nohalteg Investitiounspolitik erlabe kënnen. Wéi wär et mat engem Ethiksrot? Hm? Bon, ech mengen, dat si Saachen, déi mer de Moment umgang sinn ze diskutéieren, de Pierre Gramegna an ech, an wou mer och, mengen ech, Pierre, du wëlls och vläicht eppes dozou soen. Jo, mir hu gekuckt, wéi dat am Ausland gemaach gëtt, an do gëtt et eng eng Rëtsch Fonds souverains oder Pensiounsfongen, déi sech esou en ethesche Rot ginn hunn. A mir wäerten déi Pist poursuivéieren. Mir hunn awer elo net dat doten als Pretext geholl, fir näischt ze maachen. An dofir hu mer an deem Bréif, dee mer, léiwe Kleeschen, der iwwerreecht hunn, verschidde Pisten ugewisen, wéi ee kéint méi nohalteg, méi klimagerecht, méi environnementsgerecht, awer och méi sozial investéieren. Oh, hei steet och villes a mengem Buch. Hues de dech da gutt geschéckt dëst Joer? Ech muss soen, ech war elo frou, dech, Kleeschen, ze gesinn, well ech hat gefaart, mir géingen nëmmen den Houseker gesinn. Den Houseker, dee steet iergendwou ëm den Eck, wann et ze bont sollt ginn. Mee bis elo, bis elo ass alles an der Rei. Also ech muss scho soen, Pierchen, eng gewëss gréng Reorientéierung vun der Finanzplaz Lëtzebuerg geléngt dir bis ewell ganz gutt. Merci. Dat léift Carole hëlleft dir och dobäi, gell? Kann ech nëmmen voll ënnerstëtzen, jo. Ma dir zwee gitt am Allgemengen es net midd, op nei klimafrëndlech Instrumenter a Plattformen hinzeweisen. Richteg. Wat hunn ech hei stoen? Dat sinn esou Begrëffer wéi Climate Finance Accelerator oder LuxFlag oder Green Stock Exchange. Dat sinn nëmmen e puer Beispiller. Pierchen, dat ass net nëmme fir de Fonds de compensation, ma och fir de sougenanntenen Zukunftsfong ass bis ewell keng groussaarteg Ustriewung gemaach ginn, fir eng nohalteg Investitiounspolitik an d'Weeër ze leeden. Wéi kann dat da sinn? En Zukunftsfong, deen net zukunftsorientéiert gemanagt sollt ginn? Den Zukunftsfong, dee Fonds souverain intergénérationnel vu Lëtzebuerg, ass jo, wéi mer wësse, ganz jonk. En ass eréischt 2015 per Gesetz geschafe ginn. An dat ass, mengen ech, eng grouss Erneierung zu Lëtzebuerg, dass mer eppes fir déi nächst Generatioune maachen. An där Hinsicht ass en zukunftsorientéiert. En ass awer nach ëmmer nëmmen an de Kannerschung, verglach mam Fonds de compensation, deen et scho vill méi laang gëtt, an huet dofir net esou vill Gestaltungsméiglechkeeten. Mee mam Romain Schneider si mer eis eens, dass mer eis sollen eng Strategie ginn, déi sech gläicht an dorop opbauen, dass de Fonds de compensation vill méi Moyenen huet, fir déi Politik lues a lues dann ze koordonéieren. An de Moment investéiere mer jo nach net direkt an Entreprisen, mir investéieren nëmmen an Indicen. Sorry, dat ass e bëssen technesch, mee de Kleeschen versteet jo alles. Mee mir hunn am Bréif hei festgehalen, dass mer, jo, de Bréif, dass mer wéilten, dass mer wéilten eis proaktiv Kritäre ginn an och haaptsächlech a Saache Klimaschutz Investitiounen vum Fonds de compensation an och vum Fonds souverain maachen. Ma ech géif mer am Allgemenge wënschen, datt an Zukunft net nëmme bei marginalen, datt et net nëmmen bei marginalen hell bis däischter gréngen Investitioune bleift. Jo, Nohaltegkeet soll schonn fir déi ganz Finanzplaz Lëtzebuerg gëllen. Du kanns dat dengem Premier, dem Xavier Bettel och gären esou matdeelen. Schued, datt en haut net hei ass. Bon, ech gesinn en awer nach am Laf vum Dag. Hie gëtt sech jo och vill Méi, géigeniwwer dem Frankräich an der Belscht ëmmer erëm op d'Gefore vun den Atomzentralen am noen Ausland hinzeweisen. Wéi s du jo och weess, ënnerstëtzt Lëtzebuerg souguer eng Klo um Europäesche Geriichtshaff géint d'Subventiounen vun engem neie britteschen Atomkraaftwierk. Mee ech verstinn do d'Haltung vun der Regierung net, dat geet mir einfach net an d'Bëls. D'Anti-Atomland Lëtzebuerg ënnerstëtzt engersäits des Klo géint. Hinkley Point, ass dat richteg? Mä anerersäits investéiere mer awer via de Pensiounsfong vill, vill Milliounen an d'Atomindustrie, ënnert anerem an déi franséisch EDF, an déi belsch Gesellschaft Engie. Ass dat net e bëssen inkohärent? Jee, wéi gesot, du an däi Premier, dir sidd schonn um gudde Wee, ma iergendswéi just hallefhäerzeg. Ech géif mer wënschen, datt an Zukunft esou Ongereimtheeten net méi opkommen an datt d'Nohaltegkeet an allen zukünftegen Investitiounen, Projektiounen an och Iwwerleeungen zum allerwichtegste Critère géife ginn. Ech weess, dat ass net einfach, gell du Romain? Jo, wann een eng Zäit well derbäi ass, gesäit een, datt dat nik einfach ass. Maja, wéi wär et da wann dir zwee, de Pierchen an de Romain, zesummen nach méi enk géift zesummeschaffen? Dir hutt et virdru scho gesot an uklénge gelooss, Dir gifft mir eng riseg Freed maachen. Ma mir maachen dat, Kleeschen. Mir maachen dat ouni deem, da maache mer et nach méi verstäerkt. Wéi wär et dann, ech ginn elo e bësse méi konkret, mat kloer definéierten an domat och transparente Kritären a Strukturen, déi eng nohalteg Investitiounspolitik vun öffentleche Gelder ministèreiwwergräifend an d'A faassen? Dat ass e klenge Wénk vu menger Säit. Ministèreiwwergräifend, jo. Mee et giff awer, et giff awer déngen, gleeft mer es. Ok, dat giff mech freeën. Mengt Dir, Dir gifft dat bis d'nächst Joer hikréien? Mä d'nächst Joer ass virun der Dier. Mee mir si gewinnt an dëser Regierung séier a gutt ze schaffen. Mir huelen dat, huelen déi Tâche sérieux a mir wäerten dru schaffen. Dat ass schéi gesot, dat doen. Hoffe mer, dass och eppes draus gëtt, no? Jo, mer ginn eis Rendez-vous d'nächst Joer. Well soss, jo, dat ganz gären, well soss muss ech Iech den Houseker wierklech schécken, jo, an da kënnt en Iech hëllefen, da geet et méi séier. Jo, schéin, dir zwee, schéin, dass Der do waart. Merci och. A well Der, a well Der do sidd, hunn ech Iech och eppes Klenges matbruecht. De Kleeschen bréngt ëmmer eng Tiitche mat. Eemol fir de léiwe Romain. Merci, merci Kleeschen. Super, da wënschen ech iech zwee och nach e ganz schéinen Dag. A wéi gesot, passt op, den Houseker ass séier do, wann et.